الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай доьшуш дара усулул иман аьлла долу жайна. Вай севцира Анаса дийцина долчу хьадисан тӀехь. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас бин Маликера дийцина, элчано элира: الله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم. АллахӀ Дела баккъалла а шен лайно тоба дечу хенахь, тӀех чӀогӀа хазахеташ ма вуй, самукъадолуш ма вуй иза. كان على راحلته بأرض فلاة, шух цхьаъ верг, масалан, гӀум аренгахь хилча, шен тӀехууш йолу хӀуманца, فانفلتت منه, и цуьнан хӀума, эмкал хуьлу, и говр хуьлу иза, и цунах едда дӀаяхча. وعليها طعامه, цуьнан эмкал тӀехь, масалан, даар дара цуьнан, وشرابه, мола хӀума а дара цуьнан. فأيس منها, цунах дог диллира цо, юха караярах дог диллина, хӀинца-м велла висна ша, аьлла. فأتى شجرة, дитта кӀел веана, فاضطجع في ظلها, цу дитта ӀиндагӀ кӀела дӀа а тевжина. وقد أيس من راحلته, шен тӀехууш йолчу хӀуманах дог диллинера цо, хӀинца-м карор яцара иза аьлла, гӀум аренгахь висна иза. Ойла е ахь цуьнан хьоланна, гӀум аренгахь ву иза, Ӏаьвжина де а ду, ваха меттиг яц, яа хӀума а яц, мала хӀума а дац, тӀехууш йолу хӀума а дӀаяхана, едда. Эцу хьолехь волуш шен ӀиндагӀ кӀел вахана дитта кӀел дӀатевжина ву и стаг. Дуккха хӀуманах дог диллина. فبينما هو كذلك, и иштта Ӏаш волуш, إذ هو بها قائمة عنده, цунна гергахь кхунна едда йолу хьайба хьадогӀу-кх. فأخذ بخطامها, цуьнан дуьрста хьалоций цо сихонца. فقال من شدة الفرح, дукха шена и карийна самукъадолий цу стага олу-кх: اللهم أنت عبدي وأنا ربك, олий. Я АллахӀ, хьо сан лай ву, со хьан Дела ву, аьлла. أخطأ من شدة الفرح. Эцу шен дашехь дукха чӀогӀа гӀадвахана, дукха чӀогӀа самукъадаьлла, гӀалат ваьлла иза. Я АллахӀ, хьо сан Дела ву, со хьан лай ву а олучохь, кхин вукху агӀо аьлла цо иза. Дукха чӀогӀа самукъадаьлла, ша олучун ойла а ца еш, мотт хьалха иккхина. Оццул самукъадолу-кх стеган. Цул а чӀогӀа АллахӀ Дела, субхьана, АллахӀ Далла хазахета шен лайно тоба дича. ТӀаккха хьадисехь пайданаш бу вайна АллахӀ субхьанаху ва таӀала къинхетаме хилар а, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен лайш тоба дар дезаш хилар а. АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай мел дукха къинош дичи, вай мел дукха хӀуманаш лелийчи, цуьнга вай дерзича, цу АллахӀе вай тевжича, даггах вай динчух дохко а девлла, АллахӀ субхьанаху ва таӀала гечдеш ду вайна, тоба къобалдеш ду цо вай. И тоба къобалдарх совнах, АллахӀна хазахеташ ду-кх шен лайно тоба дича. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу АллахӀан сифат хилар, тӀаккха хазахетар, самукъадалар бохуш дерг. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала самукъадалар а, хазахетар а цуьнан сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду, тӀаккха кхин цхьанна а адамах а, адамийн самукъадаларх а, церан хазахетарх тера а дац иза. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, стага керстаналлин дешнаш аьлчи, и керстаналлин дешнаш ала Ӏалашо йоцуш цо уьш аьлчи, и стаг динах араволуш вац, цо керстаналла дина лоруш дац. Цунна бехказло ю иза, мотт хьалха иккхина стага иштта хӀума аьлча. Амма ша олуш долу хӀума ала Ӏалашо йолуш цо иза аьллехь, тӀаккха-м иза керстаналла ду цо динарг. Керстаналлин цо дешнаш алахь, и ша олуш долу дешнаш ала Ӏалашо йолуш. Цунна ша олуш дерг керстаналла ду, и хаахь а, ца хаахь а, И ала Ӏалашо йолуш цо аьлчи, тӀаккха цо деш дерг керстаналла ду. Амма ша олуш долчу хӀуманна и ала Ӏалашо йоцуша, мотт хьалха иккхина цо хӀума аьлла гӀалат и ваьлчи, иза бехказло ву. Иза бехказло хилар хии вайна хӀокху хьадисехь. Иштта, عن أبي موسى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Абу Мусас дийцина, элчано элира аьлла: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. АллахӀ Дала, Ӏазза ва Жалла, шен куьйга буьйсанна дӀадаржадо-кх, тоба дайтархьама, مسيء النهار, дийнахь гӀалат ваьлла волчу стаге. ويبسط يده بالنهار, иштта АллахӀа шен куьйга дӀадаржадо-кх дийнахь, ليتوب مسيء الليل, буьйсанна гӀалат ваьлла, буьйсанна вон дина волчу стаге тоба дайтархьама. حتى تطلع الشمس من مغربها. Иштта АллахӀа тоба къобалдийр ду, малх чубузера хьакхетталц. Малх чубузчера малх хьакхетталц. АллахӀ Дала тоба къобалдийр ду. ТӀаккха вайна ма-хаъара, арканаш, аркан, иманул аркан, арканул иман, уьш ялх ю-кх, ялх ю-кх арканул иман, иманан баххаш, иманан рукнаш ялх ю. Уггар хьалхарниг иза АллахӀца иман дилар ду. Ткъа АллахӀца иман дилар кхо хӀума чу лоцуш ду. الإيمان بربوبيته, АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а хӀума хьакхвеллина хилар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, АллахӀ белхаш иман дилар, الإيمان بإلهيته, АллахӀ субхьанаху ва таӀала долу Ӏибадат цунна дан дезаш хилар, الإيمان بأسمائه وصفاته, иштта АллахӀ хаза цӀерашца а, цуьнан сифаташца а иман дилар. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вай хьахош дерг АллахӀ хаза хилла долу сифаташца, АллахӀ хаза цӀерашца иман дилар. Цунах лаьцна ду хӀара хьадис, иза чулоцуш ду хӀокху хьадисо. ТӀаккха хӀокху хьадисехь аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шен куьйга дӀадаржадо буьйсанна, дийнахь гӀалат ваьлларг, дийнахь къа дина волчу стагана цуьнга тоба дайтархьама. АллахӀ къинхетам боккха хилар а, АллахӀ тоба, шен лайно тоба дар дезаш хилар а билгалделира вайна даханчу хьадисехь, иштта хӀокху хьадисехь а. Делахь хӀокху хьадисехь кхин а пайда бу вайна, АллахӀи, Ӏазза ва Жалла, сифатах ду цуьнан куьг хилар. АллахӀ куьг вай куьйгах тера дац, ليس كمثله شيء, АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, цуьнга идафа до, цуьнга дуьллуш долу хӀума шина декъе хуьлу. Цхьадолу хӀуманаш АллахӀе дуьллу, масалан, оцу хӀуманна лерам хилар, оцу хӀуманна коьрта хилар билгалдоккхуш. Масалан, АллахӀа ма-аллара: «ناقة الله وسقياها», масалан, АллахӀи эмкал аьлла. АллахӀи эмкал аьлла, цигахь лууш дерг хӀун ду? Эцу эмкал АллахӀ Дала яийтина муӀжизат долуш, Солихь, Ӏалайхиссалам, цунна. ТӀаккха цигахь лууш дерг иза АллахӀа эмкал аьлча, я Байтуллахи, АллахӀи хӀусам аьлча. ТӀаккха иштта, масалан, «سبحان الذي أسرى بعبده», цӀена ву, лекха ву АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, сакхте мел долчу хӀуманах цӀена ву иза, шен лай буьйсанна вигина волчу. Аьлла, лай. АллахӀи лай аьлла, АллахӀи вина-кх и лай. ТӀаккха иштта АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, цхьадолу хӀуманаш иштта АллахӀе дахкар, иза эцу хӀуманна сийлалла а, церан къаьстина хилар а билгалдеш хуьлу. Наггахь АллахӀ Деле цуьнга дуьллуш цуьнан сифат хуьлу. Масалан, «ядуллахи» олий, АллахӀи куьг, Ӏазза ва Жалла. ТӀаккха уьш АллахӀе диллина долу иштта долу хӀума, ша, масалан, доцуш долу хӀума, ша цхьа, масалан, ахь аьлча, ядун куьг. И куьг цхьана сущностьца, цхьана сущность, цунна царна связанный хуьлуш ду-кх иза. ТӀаккха иштта долуш долу хӀума АллахӀе диллича, масалан, «ядуллахи», «важхуллахи» аьлла. Масалан, АллахӀ куьг, тӀаккха цуьнан юьхь аьлча, цигахь лууш дерг АллахӀ сифат ду иза, Ӏазза ва Жалла. ТӀаккха АллахӀи куьг, иза цхьанна хӀуманах тера дац, тӀаккха адамийн куьйгашах тера дац иза. ТӀаккха цхьаболчу наха олу, куьг боху кхузахь ашӀарийча кхидӀа болу бидӀа тобано. ТӀаккха цара олу, куьг боху кхузахь, хӀан-хӀа, и маьӀна дац, кхузахь ниӀмат боху маьӀна ду куьг, дословно кхеташ дац цунах олий. Делахь а, цара бохуш дерг иза нийса дац, и нийса ца дара вай салафаша билгалдаьккхина. ТӀаккха ша хӀокху хьадисехь а цуьнан маьӀна нийса а ца долу иштта. ТӀаккха АллахӀ Дала куьг дӀадаржадо шен аьлчи, тӀаккха «إن الله يبسط يده» аьлча, «يبسط نعمته» боху ма ца хуьлий цунна. То есть АллахӀ ниӀмат дӀадаржадо, хӀунда даржадо иза? Дийна тӀаккха буьйсанна гӀалат ваьллачо дийнахь тоба дайтар, я дийнахь гӀалат ваьлларг цуьнга буьйсанна тоба дайтархьама олий. Иштта маьӀна нийса ца до. И цхьаъ ду. ШолгӀа, Ӏарбоша ша яда бохуш дерг, ядун бохуш долу дош, куьг бохуш долу дош, наггахь леладо ниӀмат бохучу маьӀнехь. Амма и ниӀмат бохуш дерг идафат цхьаьнга отнести ца до цара иза. Масалан, цара олу, хьенех динарг «لفلان علي يد» олий. Хьенех динчунна иштта суна дина ниӀмат ду цо. Суна ниӀмат дина цо. Ядун олий, ядуху олий, цуьнга ца дуьллу иза. То есть хьенех динчун куьг соьга ду олий, иштта отнести ца до цара иза. ТӀаккха кхузахь деанарг, «إن الله ليبسط يده» аьлла, ядаху аьлла, уже АллахӀе диллина и куьг. ТӀаккха ниӀмат далахьара, и ша отдельно иштта маьӀнехь диънехьара, тӀаккха АллахӀе идафат дийр дацара иза. «إن الله يبسط يدا» аьлла, я иштта цхьана агӀо хир дара иза. ТӀаккха цунах билгал долу вайна. ТӀаккха ашаӀирша, кхечара а, АллахӀан сифат, Ӏазза ва Джалла, куьг бохуш дерг, иза галдаккха гӀертар, цуьнан маьӀна кхечу агӀор даккха гӀертар, иза нийса ца хилар а. Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цунах лууш дерг ниӀмат хиллехь, я цунах лууш дерг кхин хӀума хиллехь, иза билгалдоккхур дара вайна, я сахьабаша билгалдоккхур дара иза, я табиӀинаш билгалдоккхур дара иза, шу иштта ма кхеталаш кхунах, шу кхечу агӀор кхеталаш аьлла, цхьана агӀор билгалдоккхур дара иза. Делахь цара ма-дарра хьаделла иза вайна, цуьнан маьӀнаш гал ца дохуш, цуьнан маьӀнаш хийца а ца хуьйцуш. Тхо Ӏелам наха вай баккхий салафаша, тӀаккха хьадисаш хьаделла болу Бухари, Муслим, Абу Дауд, Тирмизи, Насаи, цара дина дац, масалан, и таъвилаш. Мел ву Тирмизис и хьадисаш хьаделлачул тӀаьхьа. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан куьг хьахош долу хьадисаш, кхин цхьацца хьадисаш хьаделлачул тӀаьхьа, цо боху. ТӀаккха цо хӀун боху? وأما الجهمية, амма джахмиташа, فأنكرت هذه الروايات, хӀокху риваяташна инкарло йина цара. وقالوا, цара аьлла, джахмиташа, هذا تشبيه, хӀан-хӀа, шу АллахӀ адамах тарвеш ду, уподобление ю аьлла цигахь еш ерг аьлла цара. وقد ذكر الله في غير موضع من كتابه, АллахӀ Дала шен жайнехь, то есть Къуръан чу хьахийна масийтта меттехь, اليد والسمع والبصر, тӀаккха куьг а, хазар а, гар а. فتأولت الجهمية هذه الآيات. Джахмиташа хӀара аяташна таъвил дина цара. То есть цуьнан маьӀна кхечу агӀор маьӀна даьккхина цара. وفسروها على غير ما فسر أهل العلم. Ӏелам наха, Ӏилма долуш болчу наха, цара маьӀна даьккхина доцучу агӀор маьӀнаш даьхна цара. وقالوا, цара аьлла: إن الله لم يخلق آدم بيده. АллахӀ Дала Адам кхоьллина вац шен куьйгаца. АллахӀ боху шен куьйгаца кхоьллина цара. Ткъа джахмиташа боху: хӀан-хӀа, ахь ца кхоьллина, я АллахӀ, хьайн куьйгаца. وقالوا, цара аьлла: إن معنى اليد هاهنا القوة. Кхузахь яд бохучух лууш дерг, куьг бохучух лууш дерг ницкъ бу аьлла цара. СубхьаналлахӀ. Тирмизис хӀун боху? Джахмиташа деш таъвил ду иза боху. Тахана дукха делахь и таъвил деш цара. ТӀаккха АллахӀан сифаташ вай ма-аллара. КъаӀида хӀун ю? ليس كمثله شيء. АллахӀ тера цхьа а хӀума дац. АллахӀан сифаташ цуьнан сийлаллица, цуьнан возаллица догӀуш ма-хиллара ду уьш. Цундела боху Тирмизис: Тирмизи мила ву ма хаьа вайна. إن معنى اليد هاهنا القوة, аьлла цара боху жахӀмиташа. И куьг бохучунах кхузахь лууш дерг и ницкъ бу шуна бохуш, и дийцина цара. Цундела أهل العلم, Ӏилма долуш болчу наха ма-дарра ца дина цара цунна тафсир боху. Ӏилма долуш болчу наха хӀун до? АллахӀ даийна, АллахӀ хьокъехь деана долуш долу уьш, ша ма-дарра сацош ду уьш. أمروها بلا كيف. Ша ма-дарра хьадахкийта и сифаташ боху, ма-дарра и сифаташ царах теша а тоьшуш. Кайф муха бохуш долу хӀуманаш ца хоьттуш. ТӀаккха Исхьакъ бин ИбрахӀимас аьлла: إنما يكون التشبيه إذا قال. Ташбихь, то есть уподобление, вай АллахӀ куьг кхечу куьйгах тера ду, ткъа сифаташ тера дара, и маца хуьлуш ду? إذا قال يد كيد, стага аьлча, АллахӀ куьг, масалан, хьенех дина куьг санна, иштта цунах тера ду аьлча, أو مثل يد, я иштта эцу куьйга тайпа ду аьлча, أو سمع كسمع, я АллахӀ хазар иштта хазарх тера ду, أو مثل سمع, я иштта цхьа билггал хазарх тера ду аьлча. فإذا قال, цо аьлча, масалан, سمع كسمع أو مثل سمع فاز التشبيه. АллахӀ хазар, масалан, адамийн хазарх тера ду аьлла цо тардича, я, масалан, кхечу хӀуманах тера ду аьлла цо тардича, فهذا التشبيه. فهذا التشبيه. И ду иза уподобление хилар. И ду иза уподобление. وأما إذا قال كما قال تعالى, амма АллахӀ Дала ма-аллара аьлча, يد وسمع وبصر, тӀаккха куьг а, хазар а, гар а, ولا يقول كيف, муха бохуш доцуш, ولا يقول مثل سمع ولا كسمع. ТӀаккха АллахӀ куьг эцунах тера ду, я АллахӀ хазар эцунах тера ду бохуш иштта а доцуш, فهذا لا يكون تشبيها. ТӀаккха цунах уподобление ца хуьлу, иза тардар ца хуьлу цигахь. وهو كما قال تعالى في كتابه, иза АллахӀ Дала ма-аллара ду: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀ тера цхьа а хӀума дац, АллахӀ хезаш ву, гуш ву. ТӀаккха иза воккха имам. ТӀаккха Исхьакъ ибн ИбрахӀим, баккхий имамаш хьестийна волу воккха имам, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, цо хьаделла вайна и дешнаш. ТӀаккха вайна хаьа, АллахӀ куьг а, Ӏазза ва Жалла, иза цуьнца догӀуш ма-хиллара ду. ТӀаккха АллахӀ сифаташ цхьана сифаташах тардеш дац вай, делахь цу АллахӀ сифаташий сецдолу маьӀна галдохуш а, царна кхин маьӀнаш дохуш а дац вай. ТӀаккха иштта хьаделла Ибн Ӏумарера, аьлча Ӏумарера, قال: قدم على رسول الله بسبي، فإذا امرأة من السبي تبتغي، إذا وجدت صبيا في السبي أخذته. Иштта Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀебахкийра хьалийца болу гӀарабаш. Царах яра цхьа зуда, масалан, иза шен бер лохуш, бер карийча хьаоьцура цо иза. فألصقتها ببطنها وأرضعته. И бер шениг цо карийча, шена иштта мара а доьллина, и бер дакхийра цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ Шуна хетий, эцу зудчо шен бер жоьжахати чу кхуссур ду аьлла хетий шуна? قلنا: لا والله, оха элира, кхуссур дацара цо и, валлахӀи. وهي تقدر على ألا تطرحه, и чу ца кхосса ницкъ кхочуш йолуш цо кхуссур ма дацара иза. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: الله عز وجل أرحم بعباده من هذه المرأة بولدها. АллахӀ Ӏазза ва Жалла и тӀех къинхетаме ву шен лайшца и зуда шен берал чӀогӀа. Аллаху акбар! Нана шен бераца мел къинхетаме хуьлу хаьа вайна. АллахӀ Ӏазза ва Жалла кхин а тӀех чӀогӀа къинхетаме ву вайх, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо хьадисехь билгалдолу вайна АллахӀ къинхетам боккха хилар а. Цундела АллахӀ диканах, АллахӀ къинхетамах дог дилла мегар дац, мел даккхий къинош стага дина хилахь, мел дукха къинош цо дина хилахь а, мел дукха къинош деш валахь а, АллахӀ къинхетамах дог дилла мегар дац. ша деш долчу хӀуманна дохковаьлла, тоба а дина АллахӀе вирзичхьана, АллахӀа Ӏазза ва Джалла гечдийр ду цунна. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдели вайна, АллахӀе Ӏазза ва Джалла сифаташ ду къинхетам бохуш дерг. Цхьаболчу наха ма-аллара, дика дан лаар боху ду иза, къинхетам боху дац иза бохуш хӀуманаш дийцина. Къинхетам къинхетам бу. ТӀаккха кхин цуьнан маьӀнаш даха оьшуш дац, ирадатул инӀам авил ихьсан бохуш. Цигахь стагана, масала, АллахӀа къинхетам аьлча, цигахь дика дан лаар ду иза бохуш. Лаар бохуш дерг, лаам бохуш дерг, ирада, иза цхьа кхин хӀума, иза отдельный сифат ду АллахӀе. Рахьма бохуш дерг, къинхетам бохуш дерг, иза отдельный сифат ду АллахӀе Ӏазза ва Джалла. То есть уьш хӀора а сифат ду уьш. ТӀаккха и рахьма бохуш дерг цара, хӀан-хӀа, къинхетам аьлча вай иза адамах тарвар ду, кхин ду бохуша, АллахӀан сифаташна тахьриф йо цара. Галдоху цара церан маьӀнаш, галъевллачу тобанаш. Иза ахьлу сунна вал джамаӀан некъан дуьхьал догӀуш ду. Элчанна а, цуьнан асхьабашна а дуьхьал догӀуш долчу хӀуманах ду иза. АллахӀе Ӏазза ва Джалла къинхетам цуьнца, цуьнан сийлаллица там бар ду иза, цхьанна хӀуманах вай къинхетамах тера а боцуш. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: لما قضى الله الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش. АллахӀ Дала шен халкъ кхоьллинчул тӀаьхьа язйира-кх жайни тӀе. И жайна АллахӀан гергахь ду иза Ӏарш тӀехь. Цо язйира цу тӀе: إن رحمتي غلبت غضبي, аьлла. Баккъалла а сан къинхетам, сан къинхетамо толам ма баьккхина сан оьгӀазлонна тӀехь. Аьлча АллахӀан къинхетам боккха бу. АллахӀан къинхетам даим бу АллахӀ царна Ӏазза ва Джалла. И сифат ملازمة للرحمن, АллахӀ къинхетаме волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цуьнца даим долуш долу сифат ду иза. ТӀаккха, فهو لم يزل رحيما لا تنفك عنه الرحمة. АллахӀ даима къинхетаме ву иза. И къинхетам бохуш долу хӀума АллахӀера дӀадаьлла дац. أما الغضب فهو صفة اختيارية. Амма оьгӀазло бохуш дерг, и АллахӀан сифат ду ихтиярия. То есть АллахӀа шен луучу хенахь оьгӀаз воьду, шен луучу хенахь ца воьду, иза АллахӀан лаамца доьзна долу сифат ду иза. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: جعل الله الرحمة 100 جزء, АллахӀ Дала къинхетам 100 дакъа дина уьш, فأمسك عنده 99, шена гергахь 99 къинхетам битина цо, وأنزل في الأرض جزءا واحدا, дуьнен тӀе АллахӀа цхьа къинхетам боссийна. فمن ذلك الجزء, и цхьа къинхетамах ду хьуна, تتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. АллахӀ Дала цхьа къинхетам боссийна хӀокху лаьтта тӀе. И цхьана къинхетамах ду хьуна адамаш вовшах къинхетам беш хилар а. ТӀаккха иштта ког хьалаайбо-кх шен берг йолуш болу, тӀаккха копыта эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. Иза тӀехь хьалаайо-кх, масалан, вир хуьлу иза, говр хуьлу иза, эмкал хуьлу иза, цара а шен кӀорнена тӀекхетарна кхоьруш, цунна цхьа зе хиларна кхоьруш. Иза АллахӀ Дала хӀокху дуьнен тӀе боссийна болчу къинхетаман асаршах асар ю-кх иза. Иштта Муслимас дийцина хьадисехь аьлла: كل رحمة طباق ما بين السماء إلى الأرض. ХӀора АллахӀан къинхетам, тӀаккха стигалнаш, латтанаш дӀадуьззина бу иза аьлла. فإذا كان يوم القيامة أكملها بهذه الرحمة, къематде тӀедеъча АллахӀ Дала иза къинхетамца кхочушбийр бу иза аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа къинхетам хӀокху дуьнен тӀе боссийна хилча, и цхьана къинхетамах, субхьаналлахӀ, оццул и цхьана къинхетамах ду, цуьнан асаршах ду вай вовшах къинхетаме хилар а, хьайбанаш шен кӀорнешца къинхетаме хилар а, 99 къинхетам къематдийнахь АллахӀа бийр хилчи, субхьаналлахӀ, ма къинхетаме ву иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццул вай Ӏеса хуьлушехь а, вай шена дуьхьал довлушехь а, вай цо бохург ца дешшехь а, наха керста нах дуьхьало лелошшехь, АллахӀ Дала къинхетам бо царах. Делахь керста нахах АллахӀ Дала беш болу къинхетам, иза царна даар даларца, малар даларца, царна тӀаккха тӀедуха даларца, царна доьзал баларца, иштта и къинхетам бу иза. Делахь бусулба нахаца болу къинхетам АллахӀа беш болу иза къаьстина къинхетам бу. Иза тӀаккха даар, малар, и хӀума а ло вайна АллахӀ Дала, ризкъ ло вайна, тӀаккха цул совнах АллахӀ Дала къинхетам къематдийнахь бийр бу вайх. ТӀаккха АллахӀ Дала вайн къинош хьулдарца, вайн къиношна гечдарца. ТӀаккха тахана адам, гӀийла долу адам вай хьаьвсича, вайн массо а хенахь дика дина волу стаг, цхьа цуьнгара гӀалат даьлчи, къинхетам бан а ца бо-кх вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, мелхо а цкъа а дона адамо дика дина а доцуш, даим АллахӀана дуьхьал вуьйлуш, АллахӀ мостагӀа хилла волу стаг, цкъа АллахӀе тевжича иза дохко а ваьлла, АллахӀа цо мел дина долу хӀума дӀадоккхуш ду-кх цунна. Цо мел дина долу вон хӀума дӀа а доккхий, АллахӀ Дала цунна тоба къобалдеш, къинхетам беш бу-кх цунах. Къинхетаме ву-кх АллахӀ, шен къинхетам бойла вайх дуьненахь а, эхартахь а. وعن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анаса аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах, тӀаккха элчано элира, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: إن الكافر إذا عمل حسنة, керста стаг цхьа дика Ӏамал цо йича, أطعم بها طعمة من الدنيا, АллахӀ Дала цо и дина долчу дика хӀуманна дуьхьал хӀокху дуьнен чохь даар ло цунна. ТӀаккха: وأما المؤمن فإن الله يدخر له حسناته في الآخرة. Амма бусулба стаг цо цхьа дика дичи, АллахӀ Дала цо дина долу дика хӀуманашна цунна бекхам бар иза эхарте дуьллу иза, эхарте тӀаьхьа тотту иза. ويعقبه رزقا في الدنيا على طاعته. Иштта АллахӀ Дала цунна муьтӀахь хилар бахьана долуш иза хӀокху дуьнен чохь ризкъ а ло шен лайна, и муьтӀахь хилар бахьана долуш. Цунах билгал долу вайна, керста стаг а, бусулба стаг а, ша мел верг а АллахӀан къинхетамца Ӏаш хилар хӀокху лаьтта букъа тӀехь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен нийсо хилар бахьана долуш, тӀаккха цхьанна а зулам деш вац АллахӀ, керста стагана а тӀехь цо дика хӀума дича. Масалан, стагана гӀо дойла цо, некъ буьллийла цо, тӀайл дойла цо, масалан, я хӀун гӀишлош йойла цо. Милха а керста стаг цхьа дика Ӏамал цо йичи, АллахӀ Дала цо йина йолчу дика Ӏамална бекхам бо. И хӀун бекхам бу? Цунна даар далар, цунна малар далар, цунна могушалла ялар, тӀаккха цунна доьзал балар. Иштта АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь бекхам бо-кх цу стагана. Амма эхартахь ма цхьа а тӀаккха бекхам, жоьжахати бен кхин хӀума хир дац цунна, амма дуьнен чохь АллахӀ Дала шен нийсонца, шен хьикматца цунна диканца бекхам бо цунна. Амма бусулба стагана АллахӀ Дала къематдийнахь бекхам бийр бу цунна, тӀаккха ялсамане цунна яларца, цунна къиношна гечдарца, даржашкахь совваккхарца, тӀаккха иштта дуьненахь АллахӀ Дала цунна ризкъ а ло, цо дина долчу дикачу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха цунах билгал долу вайна АллахӀна муьтӀахь хилар а, тӀаккха АллахӀах кхерар а, иза стаг ризкъ совдоккхуш а, цунна АллахӀ Дала иза ларвар а бахьанах бахьана ду иза дуьненахь тӀехь. Ткъа эс тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайна, АллахӀ Дала вай къиношна гечдойла, вай гӀалаташ АллахӀ хьулдойла дуьненахь а, эхартахь а. Ткъа АллахӀ ша гур волчу ялсамане охӀланах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.